Pathien hma bula kunin ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, tina kan pi le pu hai a inthawkin tlawmngaina, nun dan mawi, khawtlangin keihruoina hmangin a um hlak a. Chuong nun ṭha tak tak el hai la chawi tung peitu dingin Hmar Youth Association indinin a um a. Indina inthawka a champha vawi 41-na ṭhuoi tlunga kan hang um leiin lawm um kan ti a, lawmthu kan hang hril che a. Hi a champha kan hang inser mek a hin ropuina i kuoma kan hang inhlan che a. HYA hi i mihai ta dinga rawngbawlna ṭha hlentu ni dingin hmangruo ṭangkai hmang zo pei ding chen kan ti che a. Hi program hun ser kan hang hmang khawm a bul kan ṭana inthawka tawp chena mi umpui a. Hi program-a inthawkin nasa nawk zuola HYA hmalakna hmathar saktu a ni theina dingin nangman hi program hi malsawm ding chen kan ti che a nih. Hun changtuhai po po Lalpa nangman hmang ṭangkai la, hun hlu tak nangma zara kan hmang theina dingin hun kan ṭan inthawka tawp chen i kut thienghlim inhlan pumin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hang ti che. Amen. Nghak la lut thei, a hun la dingin ka nghak la lut. Vawisuna HYA Senvon Branch-in vawi 41-na HYA Founding Day inser dinga hun a siem hmang dinga hunghai po po a hmasan ditsakna chibai ka buk cheu. Hun hmangtu dinghai le mipui hung khawmhai, hi hun sera hin ka lo lawm lut tak zet cheu. Vawisuna Founding Day ei hmang hi hmangtuhai lungrila a thar taka ei motto, thil ṭha thaw, nun dan mawi le tlawmngainahai min hriet thar tirtu ni rawp raw se. Hun ser hlim um le dit um taka hmang seng dingin ka ditsakna kan hlan cheu, ka lawm ie. Tlangval Lalrombawl Lungchawk a inthawkin ka hla dit tak sak lei ko ei de. Le, vawizan khan ka program nei ding ka hriet chau a, hla khawm ka hung en lawk naw a, remchang chang tu mei ta. Nakie khan dar 9 le ti chen ve khan ka hung tlung a, chi ta man tawpin. Leng sawt ṭhahnem ngai ti hi hung hla sak ka tih. Kohran le insunga an poimaw angin an sawr ṭangkai vivi leng sawt ṭhahnemna. Ai kawppui lei, paksan mi lei si, nei lova leng sawt an um ka ring naw. Zel naw lei damin suk hma ngei leiin, insung theia leng sawt khom a ni thei. Insung thei naw chun nei hi a ṭha ta. Lalpa ngai vanglai ni hmang ding hai hi, ram le hnam ta ding le khawtlang thil hai, kohran le insunga an poimaw angin an sawr ṭangkai vivi leng sawt ṭhahnemna. Ka la duk lo hai, nupa ṭang che innei na, nupa inṭhe, lo ngaia lusun leia inthukna, pa le pa, nu le nu indangna ram, ei pieng dan che dan hi khuonu'n a ruot sa. Lalpa ngai vanglai ni hmang ding hai hi, ram le hnam ta ding le khawtlang thil hai, kohran le insunga an poimaw angin an sawr ṭangkai vivi leng sawt ṭhahnemna. Lawm e. Lawm e, thiem ṭha vawng vawng khawp el. A tuta, HYA puonzar kei parna Pu Ramhminglo Lungchawng, President HYA Senvon Branch, a hun la ding ei ko ding a se. Le hi kum tina ei lo thaw dan angin HYA General Headquarter a inthokin thu ei hmu hlak a, March ni 7 hin mani office tuol amanih a remchangna hmun hmuna HYA puonzar kei par hlak ding a nih ti kha thu ei hmu hlak a. Chuong chun kum tina ei zuk thaw thei a. Hi HYA Senvon Branch a President ka nina angin HYA flag hi inza takin ka kei phar a nih. Le hi thuhrilna tawite hung nei sa lang ṭha nga ti i. Hi ṭhenkhat chun ei vi hai khawm an um a, founding day ei hmang nia hin hi General Headquarter-a ei President khawm a um a, CSO dang danga ei ṭhuoitu top leader hai khawm an um a. Anni hai hi flag hoisting nei ding khawm man awm ei ti el thei a, amiruokchu HYA fe dana mani umna hmun cheta ṭhuoitu kei phar ding ti a ni lei khan ken ka hung kei phar ti kha ka la zuk hril hmasa ni sien ṭha nga ti i. Hi a hmasan section tin le VA nu le pa le CSO dang dang fielna ei siem vawng a, duthusam a fe khawm tieng pang hei zuk hrat bek naw a. A bik takin hi lai program-a hung ṭhang hai po po, HYA Senvon Branch hmingin lawmthu ka zuk hril ni sien la. Hi a bik takin HYA zuk ti chun ei venga chu section le branch-in ei inṭhe a. A bik takin branch thaw chi a um a, section thaw chi a um a. Kha lai zing khan ei tlan kawp vawng a. Section a tu po khawm ni sien la ei fel tawkin an lang ka zuk ti hlak a. Fel nawna khawm tam tak nei ei ta. Amiruokchu hi laia hin branch khawm ni sien la, section khawm ni sien, val khawm ni unla, section ṭhuoitu tieng pang khawm ni unla, chu el khela department dang danga ṭhuoitu khawm ni unla, ei khawtlanga hin, ei khawtlang hei zuk en a, in backup-na ding le, iemani van ṭawiawmna ding, annawleh ro ṭha mani thil ei rel hin, ei veng bak khaina tam tak umin an lang a, chu el khela nunghak le tlangval tieng pang hi vawisun lem chu ei zuk tam naw theina dingin ei ti a, volleyball khawm kha ei zuk siem a, amiruokchu kar hmasak lai hai khan Youth Club khan program kha pui sui deu khan a buotsai a, kha lai zawn lai vela ei chu a in zuk siem ding khan program hai kha an zui rup dan kha um lei khan Pathienni vela khan ei zuk ngaituo chuk chuk a, sport hai khawm ei zuk ti a chu mi ri mei tam naw a, hi ei ṭhuoituhai khawm an thu ṭha tak tak a bik takin nunghak tlangval lai khawm hril nuom nei an ta. Amiruokchu an duthusam ei tling naw le ka zuk ring a, kha kawnga khan an hrietthiemna ei zuk ngen ni sien la. Hi kei khawm an nunghak tlangval khawm ni sien la, ei chu a bikin hi lai section ṭhuoitu khawm ni unla, branch ṭhuoitu khawm ni unla, a tlangpuiin mani ro khawm ngir zo lo ṭhuoitu hi ei tam ta. Election system khawm ni sien la, ei fe dan ei thiem naw man aw ti ding hin a um a. Nina iemani intlang hun phat phat hin ka phur zo naw ding a nih, kei chu ka thei naw ding a nih tina chang hre lo. Mani ro khawm rel, a relna ṭhang zing si khawm an bawzui zo lo hi um bawk a. A ṭhen chu kan hman naw ding, ka hung hman naw ding chu khang ka hung ti khawm an um tho a. Kha laia khan ei poimaw tak chu mani ro hin ching a, mani sin rel khawm ni sien la, hun le hmuna mipui entawn thei ei um hi a poimaw in ka zuk hriet a, chun ṭhalai khawm ei zuk um met tho a. HYA branch khat lam manin section khat ta ropui thei ei um naw a. A bik takin sin ei zukin, sin ei rawt khawm hin iemani sip ṭhat tuok vela in ensan ti hai ngawt naw hin chu nunghak le tlangval khawm inko khawm hi a hau an tak ta a. Vawisun ni khu khawm hin nunghak tlangval a hung naw naw chu sip ṭhat tuok a ei chu a in mawl a naw ni ti inla chu ei tam chu ka zuk ring a, amiruokchu kha kha thil ṭha le thil mawi an chuong naw. An naw ruol ruol hin ei khel mat Mizoram ei va fe a, New Vervek ei zuk lut a, an kawtthler hai le an kawtkai hai thil fai dan khawm ni sien la, insung tul vel khawm ni sien la, zuk inrem dan hai vel hi a ni ding ang khakin an ta a. Nunghak tlangval khawm ni inla, hi laia hung khawm hai a bik takin ei zuk en vel chun inhnarna ei nei naw man aw ti ding hin a um a. Ei khuo hi a ṭawp pangngaina ṭawp zing a. Ei chu a en dit tawkin ei zuk thaw ei ti khawm khan kum khat kha veng buk fai tak ei el ei zuk ti khawm khan kum khat kha chu mumal deu met khan ei fe thei a. A kum hni nawkna dinga zo harsa ei ti tho tho a. Hi lai kawnga hin CSO tieng panga ṭhuoitu le ei VA nu le pa hai khawm an hung tawl a. Vawisun hai khawm lawmman zuk sem ei ta. Tam lem chun naw, amiruokchu hi laia hin inrawn khawm unla, hi hi neka ṭha dam, section first prize ti hai dam, cheng a sing tel dam chu hnaw thei unla chu. Hi hi nek hin ei changkang met dim ti hai khawm chu ngaituona a um a. A bik takin ei VA nu le pa tieng pang khawm ni hai sien la, zuk inrawn khawm a hi neka kum thar hai dam. HYA zuk hril, HYA tur bawk a. Mi ṭhenkhatin HYA program iemani thil ei organize reng reng hin thieng lo le tlak lo a bik takin kohran mihaiin mi hmu tam a ni aw ti ding khawp hin a um a. Hieng charity concert ti hai dam, nuom le nuom lo le, phut luina lei dam, annawleh ṭulna lei dam ei thaw a. Hieng hai khawm hin eini branch tieng pang, ei nuom tawk kha va organize a, thil ram tin music khawm ni sien la, ri dang dang vela hung vir hai hi mi tling naw met met khawm an um tho a. A khang hai khawm kha ei zuk hriet thiem vawng tho ruol ruolin, HYA a tlangpuiin section khawm ni unla, khuo sunga iemani mi pangngai lo pha zan lo fak zawnga tieng khawm ni sien la, section khawm ni unla, branch khawm ni unla, ei theina zawng zawng ei sawmdawl hlak a. Chu chu khela activity ei nei hai reng reng hi khawtlang thila, practical-a ei khawtlang ta dinga ei per suok theina chu, a bik takin ei chu ei program ei siem hai hi ei zui suia iemani ei thaw naw chun ei khawtlang hi a pui ta, Faina tieng khawm ni sien la, thil dang dang khawm ni sien la, hau intakna hi a um ding a nih ti kha zuk hre thar unla chu chun, ei fena taphawta hi nga ei va thaw, mipui laia ei rawngbawl, office bearer tieng pang khawm ni unla, section tieng pang khawm ni unla, HYA thaw ding ei ti hin, a tlangpuiin kohran level hi tlansan harsa ei ti vawng hlak a, branch-a khawm hin local committee kai chin khawm ei tam a. Amiruokchu HYA hin sin hi na zawng nei rawh naw, ka hril le ka hril nawk hlak a. HYA chun thla khat sung, a naw thla hni sung sin voi khat ei rawt a, kohran level chun thawṭanni zat ei rawt a. Ei nuom hun huna khan ei inthawk theina HYA ei rawt sun suna hin chu ngai poimaw ngei tiu ka ti hlak a. Kha ni lei khan HYA thla khat sung voi khat dam, voi hni dam, a naw thla hni sung voi khat, voi hni sin ei rawt hai kha chu a tu po khawma ei ngai poimaw ding hai ni chu kan ni sin lam sin ei panna. A bik takin open door social gospel-a tlan ei ni ti kha hre thar unla ka nuom thu ka zuk hril raw se, ka hun ka hmang zo raw se, ka lawm e. Lawmman semna, Lalpa Rochanlien, hun la ding ang ka mi. Le, nikum HYA Rising Day, Founding Day kha, zingkar Pastor Day kha, hmang ro khan. Zo ti kan ti. Mal ni. Tukum hi, kum hi, hi nalna hi, tin le tin lo nei thaw a. Ei voi hni sem ding a. HYA chun sum hnar a nei naw a. Pek suokna tieng hlak a tam bawk. Ana chu, a lawmman ei ti hin, a lawmman hi lawm ding a na. A sum phur rak kha ei thei naw ni ti kha hmasa nei zuk hril ni sien la. Inkhina hi chi dang dang a um a. A fai tak le a fai naw tak khawm ni sien la. Activities an nei a, an nei dan an thawk khan ei inkhi ve a ni. Chuleiin chun HYA hminga sin rak lo, sukfaina rak lo khawm ei lo um el thei a. Lawmman hi kan nei a. Section pahni thlang tawk nei um a, kan i hriet phak ta. Chuonghai chu Senvon HYA section fai tak inelna lawmman pakhatna mi dawng pektu ding HYA Lailak section hang ko ei ta, chun lawmman mi sem suok pek ding AVA chairman hang ko ro. Senvon HYA section A, Lailak. Faina tieng a nih. Faina tieng panga fai tak rai chu khawm a nih. Inenkalna fai tak nina lawmman pakhatna ka inhlan che a nih. Lawmman kan lak ta reu reu lawmthu la zuk hril ka ti. Tuta ei khawtlang tournament khan a pakhatna puitling tieng khan kan lak a, naupang tieng khawm pakhatna kan lak a. Tuhin rengbuh fai tak tieng ei ti lawmman ka tieng pa khan ei hung lak nawk a. Ni 28 hin ruoi ṭhe meuin lawm kan tum a. Chutaka chun OB hai, CSO, Tuidawn Village Authority in rengin kan hung hril cheu, kan hung hril nghal raw se. Le a pahnina zuk sem dawk nawk nghal ei tih. HYA fai tak lawmman a pahnina mi lak pektu ding HYA New Kanan section an um a, an pek an sem la. Ei ṭhuoituhai a um um mi hung suk pek hai sien la ṭha ta. Na hi Senvon HYA section-in New Canaan Vengbuk fai tak insinthawna activity branch ṭhuoituhaiin en zingin, in kalpennahai ṭha tawka an ngai leiin, HYA Section C, New Canaan hai lawmman ṭha tak el, branch haiin tam tawk tak lawmman siem nuom ha sien la khawm, ei khawtlang le HYA branch haiin ei neiin a la phu naw leiin, an thei ang tawk hi lawmman, Vengbuk fai man lawmman kan hlan che a nih. Le ka hun ka hmang zo ni raw se. Lalrambawl Muk hai kawm nawk ei tih. A nuom tak hla pakhat hlang sak pek nawk leng kawm ni raw se. Kal zel ang u ti hla hlang ka tih. Ram ro. selin. Hruaitu van arsi thlirin, ram chanchin ṭha puong sel ang u. Activity, out of nghal, ruin deu la. HYA hi ei hriet seng dangin hnam danghai philanthropic organization hai ang chun ei lo upa bek bek naw a. A hma po poin hnam dang iengkhing YPA ti hai, pieng dai hnung KKLA ti hai, pieng dai hnung khom khan ei la nei naw a. Khi lai a hnam dang le ei cheng pawlna a bik takin Tuithaphai lai lem chu a buoithlak khawp el a. HSA khan hma lak vawng a, tuta HYA hma lakna po po hi a val upa ang zawnga va fe ding khan ei khaw suok, mani khaw suok ei suoksan pat khan a buoithlak ta hlak si a, kha lei khan HYA kha siem ni ve sien ti kha a um a. Kha tak khan March ni 7, 1985 khan HSA hostel ei ti, tribal hostel dam ei ti hlak a. Khi hmuna khin HYA kha an hung indin a. HSA a va chang kha buoithlakna tam tak a um lei khan, a bik takin HYA piengna dinga hma latu Pu RTH Varte, Ramthienghlim Varte ei ti hai, Pu SL Nur te, Pu Lala Khawbung hai rawi hma lakna an ṭhahnem ngai ding. March ni 7, 1985 khan HYA Rengkai HSA hostel lak a lo pieng a. 1988 khan eini Senvon-a a pieng ve a. Val upa VA le khang lai huna veng buk buka a hran hrana inṭhuoi LWA ti, YHA ti khang hai fe khawmin HYA headquarter ṭhuoituhai hungin HYA indin a nih a, 1988-in. President hmasa tak Pu C. Khumvel le secretary hmasa tak Pu Ruolchungnung hai an hung ni a. Kha taka inthawk khan HYA hi hrat per pura fe naw khawma thi em chun um lo, vawisun ni chen hin ei la fe pei chu a nih. Tuta HYA Senvon Branch ṭhuoitu ni mek hai hi August ni 18, 2024 khan mawphurna kan lak ṭan a. Thil thaw chu a um ve naw la, khawtlanga va hriet lem lawm ni si lo na chu. Thachaina ni tam tak a um a, a ṭhen ṭhen hung tarlang ka tum a, a reng ramin tarlang naw ka ta. Chun vawisun chena branch committee hi vawi 41 nei a ni ta a. Chun branch le section joint committee vawi khat nei a ni bawk a. Chun branch le joint headquarter joint committee vawi hni nei a ni ta bawk a. HYA Senvon Branch hin khawtlang le hnam ta dingin thaw iemani zat chu vawisun chen hin ei nei ta a. Chu laia ṭhenkhat khat chau hung tarlang ka tih. September ni 30, 2024 khan ei ram buoi leia ei khaw hminga volunteer fe hai kha an sin sawk zangkhaina ding tiin a ṭhen thing dam ei lak pek a, ei phur pek a, a ṭhen bu dam ei lakpui bawk a, ei bu lak hai kha ei thakpui nghal bawk a nih. Chun ni 28 October 2024-a inthawk khan kum 90-a inthawka chungtieng thina tuok hai HYA Senvon Branch-in hla pawlin ei thla bawk a nih. A hma chun lenglai thi, HYA member thi hai le kohran upa le ṭhuoitu hai chau ei thla hlak kha. Kum 90, mi dam tling pek kum 90-a inthawka chungtieng hai kha ei chawimawina malam dingin tiin thina an tuokin hla pawl ei thla. Chun hi ni bek, 28 October 2024 bek hin section tin khawlai dung khawsung veng buk suk fai, veng buk fai elna nei ṭan a nih a. A lawmman vawi khat ei lo sem ta, founding day hmasak 2025 khan lawmman vawi khat ei lo sem ta a nih. November ni 11 khan, 2024 November ni 11 khan kha fai elna ei nei le zawm khan khawtlang huopa social work leia khawlai dung suk fai khawm ei lo thaw bawk a. Section bil bil ei rawt zeu zeu bawk a nih. December ni 9, 2024 khan tlawmngaia hnam ta dinga inpe hai ta dingin HYA Hmar Ram Joint Headquarters hai le Senvon Community Hall-a charity concert buotsai a nih. Ni 19 December 2024 khan ei khawsung tlangval tho nakie volunteer ei ti ngai hre thei a. Ei volunteer hai le khawsunga ṭhangpui ngai bik deu, harsa zawl bik deua ei ngai hai an Christmas khawr saw ding tiin street carol ei lo nei bawk a. Ni 15 February 2025 khan khawtlang huopa chawi bek inkhawm Lailak zawla nei a nih a. Chun hi zan bek hin HVV Lalruong Battalion Special Training-a ṭhanghai ta dingin charity concert buotsai nghal a ni bawk a. July ni 28, 2025 khan ei ṭhuoitu hmasa hai in, thil hung hril lem ka ti, ei ṭhuoitu hmasa, keini tuta ṭam hai hma chara ṭhuoitu hai khan thing at hai lo thaw in, thing hai lo at khan, thing at hai kha ei si thil siemna ei hmang a, hi office sunga ei bur le bel hai siemna ding dam kha sawl taka an hmalakna hung sunzawmin center table pahni, side table pali, lectern pahni, chu nakie ta sawr ka ti kha, kha ngai kha ei hung siem a, inpak an um le ei ṭhuoitu hmasa hai an hmalakna kha. July ni 28, 2025 zan khan khang ei thawmhnaw thar hai chu Pathien kuoma inhlanna ei office-a ei nei a nih. Chun khawtlang huopa tournament nei thei ta loa, hun iemani chen ei khawsung ei um ta leiin sport tienga ṭhalai hai ei intuoi thar nawkna ding tiin ni 20 thla 10, 2025 khan Favang Sport buotsai a nih a. Chu el khela ei hnam lam ṭhangthar pei hai an hung theinghil el ta ding a ang leiin ei hnam lam hai suk thar nawkna ding le ṭhangthar pei hai an hung hriet ve pei beisei leiin tlanglam inelna ei buotsai bawk a. Chun hi Favang Sport le tlanglam inelna lawmman sem zan prize distribution malamin musical night ei nei a. Hi taka ei sum hmu hai hi khawtlang hmang ding plastic chair inchawkna ding ti a nih a. Plastic chair man ding hi iemani zat chu ei nei ta a. Ei dit rawn deu leiin ti ngai te, ei la zuk lak el naw a. Thla thar vel ta hin chu ei lak thei ta ring a va. A la tuok naw dam, ei lo hung chen chu la tuok thei zek a nih. Chun material cost chungchanga khan ei chu ei chun hma ei lo lak ve a. Ei material cost hi a um ngai ta naw ti dam a um leiin ei beidongin Pherzawl DC bula memorandum ei pek a. A um ngei nia ei hriet leiin a um le um naw inquiry mi thaw pek ding leiin nge la. Chu thu chu fe peiin Joint CSO hma hung leiin vawisun chen hin ei material cost chu mipui hriet lo chun a um ta naw niin ei hriet a, lawm tak zet a nih. Chun khawtlang huop ni lo a branch ringawta sin rawt sin thaw ta po hi ni 65 an ta. January ni 19, 2026 khan AVA hai inthaw dinga an mi phut angin community garbage community hall bula siem a ni bawk a nih. Chu po chu ka hung report thei ni sien la, HYA dam zing raw se, ka lawm e. Hrilna hun em pek ni raw se. Ka ṭawng ei hriet seng tho ka ring a. Hi vawisun HYA Founding Day hmang dingin program